Belai khe hambai joto electronic media, phaimanjak phainai, chini B.Ed paiwi phaijak, chini youths rok tei bo chini Honorable EM. Chwng tini press meet khainani badhyo wngkha, tani hinkhe, jotono saimano chini phainai salo chini Tiprasa rokni hamkraini bagwi, teacher eligibility test bwskango phainai, master wngnani bagwi, lekha phwrwngnani bagwi. Kintu chini o jagao chwng nukjakha je chini eligible belai kom, TET rwnani bagwi jogyota kwrwi, maximum no. Hinkhe o jagao chini state government, thangnai, 2018 o, Kolkata o kaisa B.Ed training twlang thangkha. Twlang thangmani yagulo borok jotono porikha rok paikha, porikha paimani yagulo borokni last semester ni rang rwjaya hwnwi, borok tabok certificate maya wngwi tongkha. Hinkhe certificate maya wngwi borok bar bar no college ni hoite chithi rwjakha, "Norokni rang rw phaidi, rang rwya hinkhe norokno certificate rwya," omo hai hwnwi. Hinkhe o jorao chini je B.Ed pass wngwi phaijak rok, student rok, borok chini Honorable Tribal Welfare Minister bai malaikha, nini Tribal Welfare Director bai malaikha, malaiwi borokni problem no borok sakha je rang rwyani bagwi borok certificate maya wng tongmani no daiti daiti college o rang rwi rwnani bagwi omo hai rok salaikha. Phiya borok positive message maliya, positive assurance maliya. Hani bagwi tini, ani oro phaikha, borok 5-6 din age phaikha, 3 tarikh o ano borok memorandum rwi kwlangkha je borokni bagwi kisa, chubamung, borok sao. Hinkhe o jagao borok 63,000 nini 58,000 omo hai borokni rang rok phai tongo. Hinkhe roughly borok 30 lakh rang thangnai palwi. Hinkhe je rang gwnang rok hinkha hinkhe, musuk rok phalwi, kheto rok phalwi jotono college o rang payment khlaiwi borok certificate naharnani badhyo wngkha. Jodio omo state government Tribal Welfare Department rwnani tongmani. Tani hinkhe borokno joto khoros boros biya khaiwi sponsor khaiwi borokno college o pore rwwi B.Ed pass khaiwi tobonai hwnwi borok talang thangmani. Tini chini chukya Tiprasa rok, borokno, 51 jona oro jagao tongo, nirok nai manai. Oroni o borokni list tongo 51 borok student. Je Aryan College bai Gita Teacher Training College o borok porewi pass khai. EM sir no, tei chini EM sir no, tini oro jora kaham rimani bagwi tei joto phainai media friends rokno hambai. Tini chwng ma phaimani hinkhe obo se. Tini chwng oro ma phaikukmani hinkhe obono chini thangnai 2018 bisio Tribal Welfare Department chwngno advertisement rikha. Tiprasa rokni bisingo BPL family tei academic record chwngno, je kaham kuk borokno sai phatar hao B.Ed tei D.El.Ed rohornani bagwi chwngno sakha. Am hai kheno chwng apply bo khlaikha, apply khlaimani ulo chwngno bigra family kuk chukya hwnwi no chwngno sai tlangkha. Tlangmani ulo bisiksa chwngno West Bengal o B.Ed tei D.El.Ed kaham kheno laikha. Aboni ulo teini bisio chini third semester tei fourth semester o hwnkhe no chini aro problem phai sok paikha. Aphuru khe borok sakha chini rang kwrwi kha, nokno sponsor hinwi rohor phano chini aro rang kwrwi norok rang rwui nokni certificate mananai, scholarship ni rang rwui. Hinkhe chwng aphuru hinkha, chwng chukya hwnwi se sponsor hwnwi se chwng thangmani, norok chwngno sponsor ni norwi da ri hwnwi. Hinkhe borok hwno chwng sponsor ni norya. Norokni sponsorship, sponsor no tongo. Hinkhe chwng aphuru khe ma hinkha, chwngno sponsor hwnwi se rohor hinkhe chwngno tamni bagwi haikhe lama kwcharo khiklai ri. Bisiknwi course abo jotono sai mano, B.Ed khlainani hinkhe. Hinkhe bisiksa sponsor wngo tei bisiksa bahai khe sponsor wngya wng man. Abono chini swngmung. Hinkhe a jorao no, tamo hwnai abono karwi tei borok thangnani phainani TA abo bo borok rwnani hwnwi gosijak. Phiya ba abo bo tabuk jora riya. Hinkhe aboni bagwi chini problem phai sok paikha. Hinkhe abono twi chwng wai kwbangno Tribal Welfare Department ni Director, tei chini borom gwnang minister bai bo chwng malaikha, hai phano tabuk jora aboni solution chwng manya. Phiya ba chini exam pai thang baikha, tabuk certificate chwng nasing laijak. Hinkhe chini aswk Tripura hasteo tabuk sana thangkha hinkhe BA tei MA master degree paikha hinkhe chini aswk, tamo hwnai level o sogwijak rokno se chwng tabuk omo hai khe jwngjal kwlai tongkhu. Tabuk oro je tongnai rok joto B.Ed pai phai borok salsa phwrwngnani, chini borok rokno phwrwngnani bagwi jora mannai. Hinkhe tabuk omo hai jorao se chini certificate maya. Tei chini bwskango 14 September chini TET exam ni bagwi routine nokhorjak. Hinkhe aro tabuk chwng TET exam rwi bo chini certificate se kwrwi hinkhe chini abo useless omo hai wngwi tongo. Hinkhe aboni bagwi chwng belai bokhorok tunglaijak, chwng belai, tamo hwnai chukya family ni mang. Aboni bagwi chwng chini EM sir no, bini thani bo chwng ma phaikha, bahai khe chwng abono twma khlai man bwskango, abo chwng bini thani phai swng phaikha, hinkhe bo chwng bai kok sanani bagwi bo ringkha. Aboni bagwi chwng belai hambai ma rwo chini sir no. Tei chwng khe abono naio, chini joto student wngwi B.Ed tei D.El.Ed chwng chukya, chini rangno riwi certificate naharnani hinkhe chwng belai chukya. Aboni bagwi jesa khe phano chwng chini exam ni swkang certificate mankha hinkhe ba chini bagwi belai kaham wngnai, tei chini bagwi simi ya, next generation ni bagwi bo abo belai kaham wngnai hinwi abono chini koimung aswk no hambai. Haini hai sanani muchung phio, tani hinkhe chini khoroksa takhuk, B.Ed pai phaijak, boni khuktwi khna laikha. Phainai salo borokno lekha phwrwngnai tei specially education department o borokno, borokni batch no education ni IAS wngnai, nini assistant IAS wngnai, deputy director wngnai, director wngnai borokni batch no. Hinkhe borokno chwng kasoi rwkha hwn, mane chini generation kaisa kwcha sinai, komor sinai. Hinkhe borokno chwng je state government assure rwi twlangmani, je goswi thangmani, promise khai thangmani, tini promise no borok swbaikha, swbaiwi tabuk hoirani khainani nai tongkha. Haiphano chwng bachajak chini bubagrani netrite chwng phainai salo borokni lama chwng kaham khaiwi chubanai, borokbo chini dophano ulo kaham khe phwrwnglangthwng, omo se chini Tipra Mothani naimung. Hambai jotono, khulumbai kha. Eke paithago, actually, thangnai bisi kwbangma romwi, 71 bosor romwi chini Tripura o kwbangma sorkar sason khai thangkha, sorkar achugwi thangkha. Chwng ma tongo Tipra Motha phaiwi, ADC o phaiwi kwtal khe se ma chwngma hai. Obo hai kaisa chwng sorkar chalogwi tongo, kwtal, bebak no kwtal. Khe tabuk B.Ed ni problem wngdi, kwbangma problem chini tabuk ADC o norok sai mankha na, ADC o police naharnani chini tang batang. ADC o kwbangma post khali tongo. Near about 8000 hai kwbangma post khali tongo. Chini RRR recruit, chwng adopt khainani recruitment rules swnamnani rokno khubui kwbangma samung tong. Tei social or nini rang thong kwbangma swnamnani phaising chini kwbangma samung wngwi tongo tabuk. Kok hwnkhe takhuk tei bukhuk song kha ta bai di, 71 bosor abono norok jara tabuk sikla tongnai rok to teisa kom experience ba 20-25 bosorni experience wngkha. Jekunu problem no salai kha hwnkhe khao jodi chubamung tongkhe dophano tei Tiprasa rokno hamjaknani, bubagra hai hamjaknani kha tongkha hwnkhe joto chini problem no chwng solve khai mano salaimani bisingtwi. Aboni bagwino bubagrani twiphang bai o jama bai chwng tabuk Tipra Motha ADC o achukjak. Dopha hoda Tiprasani jekunu problem phaidi, chwng bai bo sa phaidi, chwng bo kisa khwnai naiyano. Age norok khwnajak ya wngmani, age norok tangjak ya wngmarok, age norok saibo khwnajak ya wngmarokno chwng bo kisa khwnai naiyano. Khalai da man maya chwng abo lo uansuk laiyano. Phiyaba chini CM sir tongo, chini bubagra tongo, aboni yagulo chwng tongo, chwng EM rokbo tongo, chini MDC rokbo tongo. Norok joto baino chwng bai kwrwngwi ba chini motha tongo, chini motha bai kwrwngwi norokni je chini problem rokno chwng bahai khe solve khai man, abo tabuk kwtal khe chwng ma cheo. ma chati yoklainai. Aboni bagwino kha torwi jotono no swkangwi phainani bagwi bubagrani bodolni wngwi bubagrano, bubagrani wngwi chwng jotono no kobongmung rio. Hambai. Department chini Tiprasa rokni bagwi. Actually, Tribal Welfare Department Rajya Sarkar o kwrwi phano, ADC o phano, jodi abo o department ri rohorkha hwnkhe, abo phano chugo, jehetu Tribal Welfare Tiprasa rokno se naikolnani ba. Hwnkhe khe Tiprasa rok chaya chukya rokno obo hai khe B.Ed khai rinani advertisement, advertisement ni copy bo tongo oro, norok nai mano. Advertisement copy borok puila iko. Potrika o advertisement copy, advertisement rwui joto Tiprasa rokno B.Ed training khaikha hwnkhe sorkar chubanai. Hai hwnwi tlang thangmani yagulo first semester, second semester aborok chubakha. Kintu third je jagao certificate manya khe nwng TET rogo nwng porikha o achugwi se manya, abo hwnkhe tabuk kwcharwi tongkha. Tamni Tiprasa hamkrai bedek se hwnkha khe, Tiprasa ni hamkrai se nai khe tamni bagwi kwcharwi tong? Miya o chini Honorable CM sir saka, Maharaja bo miya saka, jodi Tribal Welfare Department rang riya khe Maharaja bo nijeno 34 lakh, 36 lakh ja nangmani rinai hinwi. Chwng Maharaja no ri rinani riya. Kok hwnkha khe Tribal Welfare ni department chwng Tiprasa ni hamkrai nai si manliya hwnkhe ba ADC tongkha ble, ADC hapang chwng phaikha ble, chwng rinai borokno. Jodi hwnkhe chwng tabuk time bound khai rinai. Within 1 mas ni bisingo jodi Tribal Welfare Department jodi oborokno borokni rangno riya hwnkha khe Maharaja phano, kintu Maharaja no chwng ri rina rwglak, CM sir saka, chwng ADC no 34 lokho taka ba 36 lokho taka jeta rang nango, chwng rinai, chwng Tiprasa hamkraini bagwi se phaio, hoda tai dophani bagwi se tongo, Tiprasa rokni muktwino hunani bagwi se Tipra Motha oro haphango phaio. Ereng ereng dopha hamkraini kok sawi chwng kebono jwngjalno khiklainani phaiya. Kaje tabuk chwng khwnalainai borok tamo tamo promise rijak kha, tabuk se jora borokni tamo birman, abo maya khe borokni tamo problem wngnai.